Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eriska Dinantika Sari dengan NIM 20613361 kelas 2B D3 Keperawatan Universitas Muhammadiyah Ponorogo. Di sini saya akan menjelaskan tentang pelatihan batuk. Di sini saya akan menjelaskan tentang apa sih pelatihan batuk efektif dengan manfaatnya serta cara atau teknik dari pelatihan batuk efektif tersebut. Pelatihan batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat memaksimalkan keluarnya dahak tersebut. Manfaat dari pelatihan batuk efektif ini adalah mengeluarkan sekret yang menyumbat jalan nafas dan memperingan keluhan saat sesak nafas. Sebelum saya memperhatikan secara langsung teknik atau cara pelatihan batuk efektif, saya akan menjelaskan secara singkat tentang cara pelatihan batuk efektif ini. Yang pertama, pasien harus duduk dengan tegap. Yang kedua, tarik nafas secara maksimal dan hembuskan lewat mulut secara perlahan, diulangi 3 kali. Yang ketiga, tarik nafas lagi secara maksimal, lalu batukkan batuk yang kuat dan diulangi 2 kali. Kenapa sih harus batuk 2 kali? Yang pertama, untuk mendorong dahak melalui saluran nafas. Dan batuk yang kedua bertujuan mendorong dahak dari saluran nafas ke mulut sehingga mudah dikeluarkan. Dengan mematuhi protokol kesehatan, saya sudah mengenakan sarung tangan dan masker untuk bertemu langsung dengan pasien. Setelah ini saya akan memperhatikan langsung tentang pelatihan batuk efektif. Mohon untuk duduk ya Mbak, dan di sini saya akan memberikan pelatihan batuk efektif kepada Mbak Alvina. Pelatihan batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada saluran nafas yang ada di dalam tubuh Mbak Alvina. Saya tuntun prosedurnya satu-satu ya Mbak. Yang pertama, tarik nafas secara maksimal dan keluarkan lewat mulut pelan-pelan. Dan diulangi 3 kali. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Diulangi lagi ya Mbak, dan dibatukan batuk yang kuat diulangi 2 kali. Tarik nafas, buang, dan dibatukan. Batuk ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada dalam tubuh Alvina secara maksimal dan tidak mengeluarkan energi yang sangat banyak. Terima kasih ya Mbak. Bisa diulangi seperti tadi dan Mbak bisa istirahat lagi.